Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün oktâbrniñ 25-i, cuma künü. Biz sizlerge Ukrainada ve dünyada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. 99 yıl evelsi, 1920-nci senesi oktâbrniñ 25-inde Alupka şeerinde Milliy areket iştirakçisi, Sovet Birliginiñ eki defa Qaramanı uçucı-sınavcı Amethan Sultan doğdı. Ekinci cian cenki vaqtında o, 600 arbiy uçuş yapıp, şahsen özü 30 duşman uçağını tüşürdi. Bir tek Qırım üzerinde onıñ tarafından altı nemse uçağı tüşürildi. Amethan Sultan üçünci kere de Qaraman unvanını alacaq edi, amma qırımtatarı olğanı içün bu unvandan marum etildi. Azov arbiy bölgesini itibardan tüşürmek ıntıluvları onıñ Ukraina mustaqilligi ve topraq bütünligi içün küreşinde onıñ yüksek qabiliyetini köstere. Bu aqta Ukraina İç işler naziri Arsen Avakov ABD missiyasınıñ başı Kristina Kuin ile körüşüv vaqtında bildirdi. Bu, Azovnıñ itibardan tüşürüvge baqtırılğan informatsion kampaniya boyunca Ukrainanıñ resmiy nazar noqtası. Nazair, nevbetteki kere qayd etkenine köre, Ukraina Milliy gvardiyasınıñ qanuniy daimiy şekillenmesidir. Şahsiy terkip arasında tarqalğan natsist ğayeleri aqqında malümat da Ukraina Milliy gvardiyasınıñ qarartmaq daa bir ıntıluv ola. Öz nevbetinde Yuqarı Radada ABD Kongressine mektüp azırlana, anda ise Azov bölgesi aqqında tolu malümat açıqlanacaq. Bundan evel Maks Rouz rehberliginde 40 Amerika millet vekili Ukrainanıñ Azov arbiy bölgesiniñ halqara terroristik teşkilâtlar cedveline kirsetilmesini talap etti. Azov bölgesi devletimizni Rusiye Federatsiyasınıñ arbiy tecavuzından qorçalay, bu da onıñ itibardan tüşmesiniñ sebebi ola bilir. Eñ evelâ Ukrainanıñ halqara ortaqlarınıñ baqışını deñiştirip, aramıznı bozmaq ve devletimizniñ dünyada yerini zayıflatmağa isteyler. Ukrainada dumanlı ava neticesinde ava limanlarınıñ işi de zorlaştı. Yolculıqlar ya keç qala, ya da tolusınen lâğu etile. Kyiv ava limanında dört künden berli yolculıqlar vaqtında kerçekleşmey. Bazı yolcular saatlernen uçaqlarını bekley, faqat bugün vaziyet qolaylaştı. Bir sıra yolculıqlar Borispol ava limanına keçirildi. Aynı zamanda, bugün Odessada yaramay körüniş sebebinden Pragadan keleyatqan uçaq oturıp olamadı. 114 yolcu ile kelgen uçaq keri Çehiyağa qaytmağa mecbur oldı. Yakşo vı başıte na naşomu tablo vidmineno. Yolculıqlar lâğu etilgenini körseñiz, demek olar Borispolge avuştırılğan. Bir tek eki yolculıq istisna, yani cedvelge köre lâğu etilse de, yolcularımız Borispoldan çıqtı, olarnı anda yetkizdik. Uçuşlarımız ğayrıdan başlanmaqta, bir qaç yönelişte qayd etüv artıq açıldı. Rusiye Ukrainanıñ Aşçat bankına bir milliard 300 million dollar ödemek kerek. Paris apellâtsiya mahkemesi Ukraina Devlet bankı faydasına qarar çıqardı. Bu qararğa binaen, Rusiye Federatsiyası Qırım işğali neticesinde ketirilgen zarar içün mesüliyetli. Böyleliknen, mahkeme daa keçken sene çıqarılğan qararnı amelde qaldırıp, Rusiyeni bir milliard 300 million dollar tazminat tölemege mecbur ete. Rusiye ise elinden kelgeni qadar bu qararğa qarşı çıqıp, halqara mecburiyetlerni becermekni red ete. Ukrainada yañı paralar peyda olacaq. Ukraina Milliy bankı 1000 grivnalıq küpüranı kirsete. Banknotanıñ 22 quruv elementi bar. Onıñ bir tarafında alim ve Felsefeci Vladimir Vernadskiy, başqa tarafında ise Milliy Ukraina alimler akademiyasınıñ prezidium binası tasvirlene. Це природній процес логічний, оскільки Bu tabiiy, mantıqiy bir ketişat. Soñki kere eñ büyük kupyura 500 grivna 13 yıl evelsi çıqarılğan edi. O vaqıttan berli Ukraina iqtisatı inkişaf etti. Paralarnıñ esas vazifesi ise iqtisadiy dönümi arttırmaq. Eger iqtisat össe, oña hızmet kösterüv içün daa büyük paralar ve banknotlar kerek. Parlamentinde Rusiyege qarşı sanktsiyalar lâğu etilmesi teklifi red etildi. Bundan evel solcular ve Almaniya içün alternativa fırqası tamam böyle teklifte bulunğan edi. Bu aqta Deutsche Welle haber etmekte. Teşebbüsçilerden ğayrı er kes buña qarşı rey berdi. Almaniya, Avropa Birliginiñ sanktsion siyaset iştirakçisidir. Bu sanktsiyalarğa köre, Rusiyenen işğal etilgen Qırımda yerleşken şirketlernen işbirlik yapmağa yasaqtır. Ukrainada difteriya yuqunçınen zararlanğan dört kişi qayd etildi. Üçü Ujgorod şeerinde, biri de Kiyevde. Daa 12 Ujgorod sakini hastahanege alındı. Başta hastalıq Ujgorod milliy universitetiniñ beşinci kurs talebesine tapıldı. Soñra onıñ 16 yaşında olğan difteriyadan vaktsinatsiya olmağanı belli oldı. Faqat büyükler er bir on yılda ondan keçmek kerek. Bugünki künde Kıyivde de doquz yaşlı balada da difteriya olğanı tasdıqlandı. O, ana-babası red etmesi sebebinden vaktsinatsiya almadı. Şimdilik bala hastahanede buluna. Yuqunç tarqalmaması içün bazı profilaktik areketler yapıldı. Bugün saat ondan itibaren balalar tibbiy baquvdan keçe. Başta lor ekimi üçünci sınıf talebelerini baqıp çıqtı, çünki anda hasta talebe oquy edi. Tünevin aqşam mahsus hızmetler kelip, sınıf odalarını yuqunçsızlaştırdı. Ukraina marafoncıları Vaşingtonda, olar ABD deñiz piyadesiniñ 44-nci yarışına keldi. Amerika paytahtında iştirakçilerni çiçek ve hayırlavlarnen Ukraina dernegi ve elçilik hadimleri qarşıladı. Umumen taqım on kişiden ibaret. İlk kere taqım terkibine qız da kirsetildi. Vaşingtonda iştirakçiler 60 memleketten kelgen arbiylernen yarışıp, on ya da 42 kilometr çapacaqlar. Çapuv oktâbrniñ 27-sinde keçirilecek. Наша команда уже четвертый раз буде Taqımımız dört kere deñiz pehotasınıñ marafonında iştirak etecek. Birinci sefer de iştirak etken edim. O vaqıt dört kişi olıp kelgen edik. Şimdi ise on oldıq. Bugün bu marafonda iştirak etken insanlar kerçekten de qaramandır. Olar memleketimizni başta Ukraina şarqında, şimdi ise mında, sport meydançılıqlarda qorçalay. Çapmağa yaqından başladım, başta badminton ve voleybolnı begene edim. Dostum ise çapuvğa meraq aşlattı. Yarım yıl marafonğa azırlandım, şimdilik on kilometr çapacam, soñra ise qısmet. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, yarınğa qadar körüşkence.